Einar, Haukar menn hljóta að vera sáttir og sælir eftir þennan leik. Jó, þetta er alltaf gaman. Þetta eru bara skemmtilegustu leikirnir. Sætara, það er alltaf gaman að vinna handboltaleikinn, væntanlega sætara fyrir þig að gera á móti FH? Já, en þú veist, við fyrir vinningu fyrir FH, bara en eitt leikurinn eða þannig. Alltaf gaman að vinna, sko, sama hver er. Hver fannst þið svona stórum munurinn á leiðunum í leiknum? Við náðum að stoppa hraðaflipin þeirra svona framan af, kannski hérna síðustu tíu. Og já, vorum bara einbyttari, held ég. En hvað svona í lokin þegar FH-ingarnir fóru strax á fórskoti, hvað var að klikka þá? Eins og ég segi þá hættu að spila aga í sókninni kannski og fórum að fá okkur hraðaflipsmörk og það er bara, það er mjög dýrt í handbolta og FH-ingarnir keyra vel. En með þína einn frammistöðu, þú getur verið bara ánægð með hana? Já, bara fínt, gaman, þú veist. Já, ógæslega gaman bara. Svona rétt í lokin, þú náttúrulega uppalinn í Haukum og átt félagi FH. Er það einhver auka mótivering svona fyrir þessa leiki að vera að fara að spila við félag og fjandvinni rauninni? Já, ég verið að segja það. Svona, þekki þetta marga FH liðinu bara. Og þetta er alltaf gaman, sko. Gracias.